Sahabat Rari Puja Channel. Hari ini Rari Puja Channel akan mengunboxing kuitar berbentuk Spider-Man dalam rangka merayakan ulang tahun Rari Puja Channel yang ketiga, part 2, berlokasi di Gunung Sari, Lombok Barat. Selamat menyaksikan video dari Rari Puja Channel. Tepuk tangan kami ucapkan. Nyanyi. Selamat. Kita akan doakan. Selamat. Nyanyi yuk. Sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Aduh, senyum. Yuk, nyanyi yuk. Yuk. Nyanyi. Ayo, Rin. Nyanyi yuk. Nyanyi, comeback, comeback, nyanyi, nyanyi. Sejahtera, sehat sentosa. Ayo, Rin. Tadi sudah. Yuk, nyanyi yuk. Belum. Tiup lilin. Nyanyi lu, tiup. Yuk, lilinnya yuk, nyanyi. Tiup lilin. Yuk, nyanyi yuk. Sekarang juga. Ayo, tiup. Yuk, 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 bareng-bareng yuk, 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 yuk. Satu, dua, tiga. Yuk. Bang, angkat ade motong. Bang, angkat ade. Bang, angkat ade mana? Diki, Diki, ayo. Ade dulu. Sini, sini. Potong kuenya. Borok kasih. Potong, potong kuenya, potong, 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 potong. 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 Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga. Ayo, cepat. Sudah, jangan digoyangin sekali. Labu, labu. Ayo mau potong kue. Ayo sekarang, ayo sekarang. Ayo, Diki lagi. Oh, Diki, Diki, Diki. Diki, Diki. Diko, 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 Diko. Ini, ini. Diko. Diki negak. Diko, li. Diko, Diko, li. Diki, Diki, Diki negak. Nah, tuh, potong. Potong, potong, potong. Potong kue. Op dulu, op. Tunggu, tunggu. Ya. Nah, ayo, potong, potong. Belah, belah. Belah, belah. Potong dulu, potong kuenya dulu. Potong kuenya, potong. Nah, nanti kan ayo lagi potong. Potong, yuk, potong, potong kue. Potong, yuk. Potong kuenya. Potong dulu. Ayo. Pakai tangan manis. Pakai tangan manis. Nah, berdua. Itu caranya. Pegang tangannya Ayu ini. Ini gisi. Nah. Nah. Ayo beneran, anaknya. Berdua. Ini. Ini. Iya. Nah, nah, potong. Berdua. Satu, dua. Potong. Terus, gorok. Gorok.